Good morning. It's Friday and we're going where? Work. And by the way, I broke my nail. I'm gonna put a picture over here and you guys will see how it broke. But goddamn, like it hurts like crazy. So but thankfully today I'm going to do my nails. Anyways, we running late, but I want to stop by Starbucks and get my coffee. What I'm gonna do is order and pick it up. I tried the Starbucks banana matcha. Tell me why it's so good. Lately though, I'm so into bananas. Anyways, so yeah, so I've been eating a lot of, bananas, anything banana. I just ordered. Oh. All right, now I can go to work. We have our drink. I love this. Oh my gosh, let me see. Going to grab my food right now, and of course, snowing. Oh. Hi, good in yourself. I'm gonna do my nails now, and when I come back, you guys will see me with the new nails. And we're back. They fixed my broken one, so yay. And now we have to go home. Of course, before coming, I stopped by. Good morning. Oh my gosh, can you see? It's not even focusing. And I just came now. Wow. Just so you don't say I didn't do nothing. Wow. Yo no sé qué estás intentando hacer. ¿Una coxinha, tal vez? Parece una coxinha. Ahora. Ho, ho, ho. Tú sabes que no voy a poder levantarte. Tú sabes que no voy a poder levantarte, ¿cierto? I can't. A ver si se hace un angelito. Si no, Sí, está haciendo un angelito, hombre. angelito. Hello. It's the next day and they finally, well, kind of cleaned the snow over here. I don't, to be honest, I have no idea what is this. Oops. They're not done. Sorry, buddy. Thank you. We appreciate you so much. Dios míos. Dios mío, santos, ¿cómo voy a pasar? Todo para acá adentro. Eso nomás, sin pena. Eso. Duro ahí. Si es posible los dos. Mucho cuidado. Esto te pincha la chompa y te la rompe. ¡Ay, me lo pinchaste! Ay, me voy a morir. Suéltalo. Creo que ahí está. Las barritas préstame respirar. Yo solo estoy aquí por soporte emocional.
Dale, toma. Minto. Y la batería. Oh, wow. Oh, wow. Tum, tum. Ya tengo los 4 primeros tornillos. Ahí está. Ahí tengo, ya. ¿Y cómo lo vas a Porque tornar? tú lo vas a tener bien. Ten. Lo tengo. Ok, correcto. Chimbalaye, quando vejo, estou beijando o mar. Chimbalaye, toda vez que ele vai é bom. Uy, 8:43 y todavía Ay. trabajando. Pero dijo que me va a pagar el día, entonces. Entonces no reclamo. Ya cobrándome el día. Y mira, ya. Dijeron 6 semanas más de frío. Entonces aquí estamos. En la semana 2 de las 6 semanas adicionales. Eso. No, perdón, 3, ¿cierto? 3. Yo creo que sí, 3. Nos faltan 3 más. Y bueno, hoy salimos por primera vez a la calle y estaba todo llenísimo de nieve. Unos piles tan grandes que no puedes ver si los autos están pasando porque te tapa toda la visión. Ay, ay. Y tenemos que trabajar mañana. Bueno, mi gente linda, voy a encerrar el vlog hoy porque no creo que voy a tener más contenidos para hacer. Wow, mi primer vlog que voy a estar aquí hablando en español. Vida, empújalo para atrás esto. Ay, Dios mío, espérame que todavía estoy trabajando. No da para.